Hang i da, hang i da. Paulina is leading. Nang te bi ga. Ida te ra hang ga. Hi, driver. Hang ida. Sako te hang. Ham lam sering wai. Ngoi sang la dam phuki le, jinar le. Ak di mam da. Hai. Hai, hai. My vehicle got puncture on the way, so can't walk. Yeah, still long way, okay? Hi, Kisako. Yes. Ana le ta, hey. Ngo te bim si da, ting lam na. Woo! Hi, ya boy. Hi. Lady lei. Lei da lei ra. Ya, ring sang lo. Poke. Leader de da ko. Ana ma ko bok le na ne ra thu da. Chalo. I'll go reach there, capture some moments, and we'll upload for everyone to see. So we are almost 20 of us. See you in the video. Keep watching. Chai de lei. Chai de lei, chai de lei. Still we are enjoying. Yes. No, it's a good. Gang ho, gang ho. Ma gang, gang ho. Hai ha. Hang la da. Hui! Kisa le ramme. Woo! Nreu ge dibe lung ge kau ring ga la. Hang di de lei. One after another. Ma sang ra ka. Ma chu sa do lak le. Yeah. Hi, hi. Hi, hi. Tingbe hang de lei. Hang sang jiu da. Mane first time re de ma. Mane first time re. La. Siring sang. Soi da. Soi da, bam le. Hang sang ma re da na. Soi na ma da. Na kana. Sa bam na lang be. Hang sang da. Tua soi lu na. Puki ba kam na. Harappa. Harappa. Whether you guys eat this one? We don't eat. We don't eat harappa. Ani. Kali pui mi. Nang ro te kro na kai kro. Ada ram ko to so bang. Maklong Youth Club. Hatle be nang ro te kro me. Singrum kau ramme. Zei le zei, lang le lang te. Picnic le tet. Hoi, hoi. Sit. Lagai de ta. Paribo gumabole. Bro. Bro is so tired. Ngau yu da ne. Zam lui ngau si me. We. Side gu le ngau sang la me. Ha, sete photo lo le lagi o. Woo! Ntoichi, this is called Ntoichi in my village. Let me taste one. Seriously, Ntoichi. Never found in cities. Very tasty, okay, actually. Yeah. Naka nui. Ui, kau ne kuliang a. Wangchang ni da. Aige tesa bam te bam gene hai na. Ching bibi mene pedung rua. Raju kelum zin na lu. Pegi zin na lu na hai na gi ka visitors mene ne. Aze main view. Entrance ai hang dai di ramme. Ge nui zu soko da. Kansap ka zene Singram ramme. International Singram ramme. Lei ta kam mai ka. Hang dai di wa ta ko zing ai di wa. This is all the people. Hello, bro. Pazulong le hang rai di wa. Lei ta wa ka. Ang chang lei ta. And behind is where we are going in after prayer. And this is Pazulong. Ko lia ko ngau nau lia. Gya hoi. Ngau le hem. Really, really nice. Aram gu lo ge Mount Kisa ze ze, kedeime seitau lube kau leine ngau ai mei ze bamme bam nemai anui bau zuane, aigumme gu pedau ibe, nang ne peibe kaibe hang ziegene tingmik peibe hang ziegene Hera nang su di ze to lei. Anui tatgui rabe suage, anui gu herui, anui pumpela leine, zaine anui gu pehî ze nang ba ge pei gai lei ra. Sipaime gu sentry bam. Ai na tolu ze. Sentry lu ge dai bai. Go. Wow! Siring ring. Oh, so nice. Oh, oh. Even me, I want, okay. Oh my God, you can see the whole cave. Wow, wow, wow. I'm back to Mount Kisa after a year. Last year too I visited, but this year I'm back here visiting with some new people. And this guy, it's his first time. Hi. And I hope he's having fun. Yes. Yeah. And this is something new. Last year it wasn't there. This is made by Makulong Local Student Union. Makulong Local Student Union. Mount Kisa. Something is written here. Donated by. Once again, the map of Mount Kisa. This is the main entrance and the main cave called Ngainiki. Hey! Zix. Come, say something. Yeah, we're vibing. We vibing, enjoying, having fun to the fullest. Right? Yes, bro. We were so tired climbing up this, but when we actually reached, no, we don't even remember that we're tired. We don't even remember that we climb up the very hilly mountain to reach here. So excited. Ram stall re. Big group. Woo! He's talking on phone because we get good network here. Yeah. Wah, pink da. Oi, ze pui sa ko pui. Pi ne. Dei de lei, na ble kong koi. Sui da. Hello guys, I'm going back. Come and follow me. आ जाओ। All done. La ra. Monkey boy. Monkey lady. Keu la ka stuck te la. We're back home now. Te ro ba, te ro ba te kom lo lei. Ex mi sa ba kau, nang ne he zu, eliam pe nang re. Wang ka dai mei. Kalo, kalo me kau ka re, wang ka dai mei. Wang dai di mei. Oi le, msering sang le. Namik bo, kalo wang dai le. Aze B block, kui ame C block. Aze A block. Le ui ame. Nagaland. Kaplai ma photo. Ehe. Cho, last le je do. Chingpui sang kese. Wang dai wa nang le. Wang dai da. Hai, hai. Kai photo ma ha re. Naka. Kloi be ge. Cho. Nai kena ne leu zi a hang. Chala. Nang sui wang lau ze lu, zemai pe zeng ma. Heleu, me ki sui ke wang chai ra. Zemai zeng ge, zeng, rehang mai ki ge, wang mai zeng le ze lau. Yeah, thank you, thank you. Te mi sa. Ui, ama tame, Laizang, Noney, Pune, te kura. Pune le te da. Dubai ta bam pe. Nang le tria ding ne mo ya. Ago ha ze ne. Yo, yo, mi ta. Mi ka ba na. Chao. I te ke me. Teng, teng da nau na. Ai, post ma kuai kap la wai. Post ti wala. Post me. Oh, post ma le te lo. Kai. Hello, so much, please, chuni. Wang lo drai. Te chi lai. Te dra te lo drai. As kokor, kokor. Me Nagaland. Nagaland tuang. Nzau na, na lang ba, na lang ba tu, me Kipling ni men tu ma, hui, me ba me Tening village. Pachai ba me Peren district. Magulong village. And those are Magulong people. Palo thum te hai so te kila mai. Hello guys, thank you so much for watching from the beginning till the end. This is all for today's video. We'll see you all in the next video. Bye bye.